Сюрприза. Две авторские песни, которые написаны специально для этого конкурса, исполняются впервые. Будет премьера песни про Хыдыр-Деде, актуальная очень песня. И вторая песня обращение дочери к маме. Дочь рассказывает, как она влюбилась. Repetitsiyalarımız pek şeñ keçe ve biz pek güzel oynaymız. Menim ocam Asiye Sali. Biz halq yırını azırlayıq, onıñ adı Perçem. Biz ciddiy azırlanamız ve ğalebe qazanmaq isteyik. Я решила принять участие в этом конкурсе, потому что мне нравятся крымско-татарские песни, и я надеюсь на хороший результат. Bizim eñ büyük vazifelerimizden birisi, Qırımda yaşağan balalarğa qırımtatar sanatqa sevgi aşlamaq. Er daim kibi bizler professional sananı azırlaymız ve seyirciler içün büyük bir şou olacaq.